Mienh muoz-doic aac, ih zanc norm cing-jaa yinh naaiv se eix caux Crystal nyei cing-jaa yinh oc. เดือน 6 วันที่ 11 2022 wuov, yiem Redding, California. Ninh mbuo heuc yie mbuo Korng Laan Band mingh tengx ninh mbuo nyienz nzung nor, liuz yie mbuo dongh ziux fai ziux, ziux duqv deix video daaih. Gorngv fungx faaux aqv nor, youc nduov siang-laangh nyei maa, la'eix nyei maa tov daaih, ninh gorngv se ninh nduov dorn mbenc ganh hnaangx yaac mv maaih yietc norm video daaih bun mienh muoz mbuo duqv buatc naaic gaax yie mbuo ziux duqv maaih nyei fai. Gorngv maaih nor tengx gapv daaih fungx faaux nor. Liuz nor yie hnamv jiex nduov siang-laangh nyei maa nyei waac liuz nor, se dongh deix fai deix dorh daaih borqv jienv bun mienh muoz-doic mbuo duqv buatc oc. Nduov yietv daaih yaac weic laaix yie mbuo mv duqv tov permission, mv duqv ขออนุญาต จาก nduov ninh mbuo yinh ziouv liuz cingx daaih mv aamx camv mv aamx muonc orqc. Gorngv dih nzunc mienh muoz-doic mbuo buatc liuz haih eix duqv yie mbuo tengx aamx nor, se buatc yie mbuo nor mbuox yie mbuo gorngv aamx duqv nyei nor, yie mbuo deix daaih haih aamx duqv muonc daaih fungx faaux bun mienh muoz-doic mbuo duqv buatc oc. Nyungc nor se hnangv nor. Tov zuqc yie gouv aac, nduov mbienv gau video yaac hnangv nor hnangv, dongh aax fai aax aamx daaih yaac nduov mv tong dapc mv maaih dorngx muonc bun gouv duqv buatc orqc. Se hnangv nor yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih mv nqemh bieqc daaih caux jienv mangc oc. Ga'nyiec ninh mbuo zorng duqv nzueic nyei. Naaiv mienh muoz-doic aac, wuov zinh ndaangc buangh kuh heuc dorc hnangv, mv hiuv duqv maaih cien, ih hnoi lorz buatc cien da'lo naaiv yie mbuo heuc se jua nor. Mienh muoz-doic mangc gaax, ga'sie norm winh ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc nyei la'hnaangx camv gorn naaiv norm waac ninh mbuo zoux ziangx daaih yietc jorngv yietc jorngv orqc. Naaiv norm waac naaiv naaic fenv baac ninh mbuo dapv ziangx yietc jorngv yietc jorngv, yietc jorngv bun yietc dauh orqc, ninh mbuo gengh zoux duqv mbienc haic oc, gengh zoux duqv camv oc. Naaiv haih baeng duqv cuotv naaiv jangc dorn nyei qaqv. Haiz, daaih bun ninh mbuo zoux hnangv naaic. Mv zeiz, oix zuqc wuonh aqv, mv zeiz naaiv ka'bun nyei torng. Nor maaih gomv jienv aqv. Ka'bun yaac zoux daaih camv gorx. Torng yie wuov ka'bun. Naaiv gu'nguaaic deix seix. Norm naaic ngorc opv, ngorc opv. Naaiv yie zungv haih translate mienh naaiv. Nor ninh gorngv, naaiv ninh mbuo canvas aqv daaih yaac gorngv, dorh jienv mienh muoz mbuo gan jienv daaih mangc gaax ninh mbuo wuov zorng dorngx dauh hnangv haaix nor oc. Ih hnoi aac, zanc naaiv ninh mbuo zoux daaih ndau wuov bun mienh aamx fangx oc. Mv norm yaac aamx fangx yietc duqv nyei. Yie mv haih gorngv mienh waac. Deix naaiv ninh mbuo nyei wuov ga'naaiv laanz, ndau wuov ga'naaiv gaam, bun ndau wuov haaix dauh eix duqv zuqc nyanc gaam oc, ninh mbuo mbenc duqv maaih. Mangc gaax naaiv, nzueic gorngv oc, zoux jienv yietc doix m'jangc sieqv naaiv ขนม oc. Homemade aqv gaax, Mr. Mrs. naaiv an jienv. Naaiv ninh fiev jienv Mr. Mrs. liuz ih hnoi nyei hnoi naaiv. Ninh gorngv haaix dauh yaac zuqc nongc donut nyei naaiv fai aqv. Naaiv daaih ninh zoux game aqv. Mv deix naaiv bun fu'jueiv nyienz haaix nziaauc nyei naaiv, naaiv ndau wuov chalk naaiv mienh waac nor gorngv, chalk wuov waac ga'ndaan wuov. Naaiv ninh mbuo prize oc, naaiv yaauc gorngv naaiv. Eix caux crystal. Zoux duqv yaauc gorngv sticker aqv daaih. Naaiv ninh mbuo print, naaiv ninh order daaih naaiv zoux yaauc gorngv lollipop zoux benx biangh naaiv daaih. Naaiv dorngx njormh wuov lollipop maiv faix nyei. Ziex an duqv color nzueic gorngv. Yaac naaiv mbuo nqaang mi'aqv, jangx duqv zanc fu'jueiv njormh wuov, ga'nyiec dorngh ngaengc nyei loz bieqc gu'nyuoz mbuo nqaang nzingc wuov mau nyei. Aamx deix hnangv nor, aav dangh mangc gaax mbuox mienh muoz zorng jienv mienh camv nor mbuo aengx aamx deix. Hnangv nor gouv, haaix nyungc gouv? Zaangc gouv. Zaangc gouv, zaangc gouv zaangc njiec. Ih hnoi ndau wuov njiec zipv mbuangz oc. Wuov ei wuov ceix fou nauz wuov. Ceix fou nauz, deix maiv hiuv nyei, ceix fou nauz. Wuov domh lauz hiuv nyei. Hiuv laac, hiuv laac. Hiuv aqv. Hiuv laac, hiuv. Mv jangx wuov ceix nyangh mbuox heuc nyungc mbuo wuov, wuov zuangx mengh, wuov zuangx mengh naaic nyei gouv maah. Zuangx mengh sieqv wuov ceix fou nauz. Nongc wuov, meih mbeih, nongc wuov muangx, muangx ninh siec hlo dauh wuov. Mbuo zoux domh lorz domh mienh. Wuov dauh caux yie mbuo i muoz, wuov dauh naaic ninh nyei maa, ninh nyei maa caux nyei maa naaic, nyei maa zoux dorc, nyei maa zoux nziex. Nyei dorc. Loz-guanh mbuo nyei oc. Ih hnoi duqv guaax oc. Laengz zingh daaih oc. Ih hnoi se mv nangc ndorqc hnoi yuqv orqc. Da'naaiv mbuo heuc hnyouv? Yie heuc Waanc Zouh. Waanc Zouh nyaanh. Mienh muoz aac, ih hnoi duqv buangh mienh muoz naaiv, wedding cake lorz hiuv duqv buangh oc naaiv. Hello, mienh muoz aac, ih hnoi nduov longx hnyouv duqv taux naaiv mbenc hnaangx naaiv buangh taux nyei poh youv loz-hnoi yiem Oakland. Wuov zanc mbuo ndiev daaih gorx wuov. Meih faaux naaiv daaih lauh aqv. Yie faaux duqv 10 lengh haic naaiv. Aa, daaih youz, faaux naaiv lauh haic oc. Mv baac yie mbuo liemh nyei tengx aamx daaih. Tengx aamx naaiv, mbuo duqv ninh haih mv haih bae. Nduov wuov, poh youv laengz zingh duqv buangh oc. Laengz zingh duqv buangh lauh haic. Lauh haic nor. Ninh faaux Sacramento mingh liuz lauh haic, yie faaux mv jiex ndiev daaih lauh haic mv buatc. Daaih jiex ndaangc yiem ni oc. 26 hnyangx. Yie faaux naaiv daaih duqv 10 lengh hnyangx lorqc, 17 hnyangx ih hnyangx. Loz, muangx hitv naaiv laangh nyei cuotv ga'nyiec maaih mbuonx torngv jienv nyei. Yie naaiv zuov nyei nduov wuov nziaauc doic oc, la'luc. Jangv buatc ninh taux, yie zuqc naaiv daaih diem jienv tengx ninh bouh nduov wuov lamh pong oc. Sen mbuo i hmuangv naaiv daaih hmuangx daaih taux oc. Laengz zingh nduov wuov, mbuo bieqc daaih mangc oc. Meih daaih naaiv zoux hnyouv hnoi? Ih hnoi, ih hnoi yie hopv liuz coffee daaih naaiv danc danc nor, daaih lamh mbong. Meih hopv coffee yie lamh mbong. Ok. Naaiv tengx dauh tengx naaic yie dorn wuov nyatv taaih. Are you comfortable? Yeah. Not too tight, right? Okay, make sure. Make sure. Oix buatc naaiv mangc nyei wuov, meih mbuo ga'naaiv an njiec YouTube hnangv. Laaix ih jaax nyei baengc daaih oc, se muoz-doic haaix dauh yaac zuqc dingh mv buangh doic nzengc mingh gorngv peix fuc naaiv norm wuonh baengc tong lungh ndiev. Hnangv norm deic-bung zuqc nzengc. A'hneiv wuov aengx buatc meih mbuo, kungx buatc yiem YouTube, buatc ziex dauh janx-doh naanc yie mangc, bun mbuo cuotv korv-lienh gau. Dongh mbuo mingh dorh ga'naaiv mingh tengx deix naaic, gengh leiz-go haic hnangv, za'gengh buatc ninh mbuo gengh naanh doh ih hnoi. Mbuo nor se deic-bung waaic mv baac la'guaih daaih taux naaiv daaih se haih yietc hnoi doh duqv jiex yietc hnoi nyei. Dangh mbuo daaih gorngv oc, yie fien daaih ga'naaiv. Nzuonx nzunc laangz lorh haic, yie gorngv mangc yaauc nyei, yiem nyei mbuo dorngx naaic. Yie mv longc bieqc daaih deix ga'naaiv lorqc, yie longc. Deix gorngv, zoux biscuit, top of the line, yie mbuox daaih jangx ninh gorngv mbuo yie maaiz ninh gorngv, Nor jaaix cuotv lomh nor, nor. Seafood. Maaih nyei die maa, mbuo maiv dungx longc mienh jorm. Haiz ninh mbuo njormh yiem nitv lorqc muoz bung biauv hlen, zaux baaux jiex jauv, dingh lamh taux dongh meih nyei gaengh. Haiz liuz haiz hnyouv maiv henv, laaix zuqc meih benx butv-zoih hnangv mienh. Faam mueiz ceix meih, daaih se meih zeiz puix yie. Doix meih maiv njiec, yiem lungh Naaiv hniev niaa, wuov daaih gaengh naaiv. Yietc baeng yiem oc, mbuo gox jienv mi'aqv oc. Ok, laengz gox hnangv jienv mingh gox aiv oc. Ih hnoi daaih naaiv ndau wuov yietc norm cing-jaa yinh oc, hitv dangh mbuo duqv mangc siang-laangc caux siang-mbuangz, ninh mbuo ih hnoi dorng jaa hnoi oc. A'hneiv buangh yietc zungv mienh muoz. Lungh nziex ni la'hamv buatc naaiv zuqc deix hnyouv. Hello, mienh muoz, faanv hmien nyei oc, mangc haic gov deix. Mienh muoz, yie mbuo dangc ziangx ga'naaiv lorqc, zuotc jienv hitv kuonx. Yie mbuo maaih i dauh mv gaengh daaih. Naaiv ndau wuov gorngv ba'laqc njang haic, zuqc ziux go deix, ziux daaih buatc ganh gox gorngv fuox oc naaiv. Hello, yie Sang Nziex la'haiz buatc naaiv duqv mbu'ziex hnyangx aqv. 4 years aqv. I think so. Yeah, at least 4 years aqv. 4 hnyangx aqv. 7 years. 7 years. Oh, maybe not. Maaih zanc deix buo dauh sieqv, zungv mingh daaih naaiv zoux hnyouv bei yaac mv buatc jiex, mv buatc jiex mbuo buo dauh mengh. Mbuo yiem la'haiz buatc longx fai? Fai hlo haic. Yie mbuox meih daaih daenx daenx nor ni. Ok, lorh deix mv buatc mienh muoz, yie mbuo daaih Lamh Mbong oc, lorh haiz duqv Lamh Mbong aqv. Mv buatc daaih, mv zorng hnyouv lorqc, daaih ih hnoi daaih nziaauc hnangv, daaih mienh nyei cing-jaa daaih nziaauc, buangh mienh muoz Lamh Mbong. Ok, yie daaih yie mbuo mienh Lamh Mbong yaac mbuo ok hnangv nor oc. Black bean back, Filipino dessert, huh? Their kids are even more important, so you guys wanna get some fun facts about the kids? Yeah. All right, here we go. Rated R. Hey, yo, say what's up. Gaav video yie, gaav yiem fangx maah. Daaih ninh naaic hiuv gorngv hnyouv lorqc. Zoux deix gong lorqc, zoux gong. Ih zanc daaih yiem Richmond fai haaix? Yiem San Pablo. O, daaih yiem wuov haac. Longc hnyouv duqv buangh. Muangx heuc daaih mv daaih. Buatc yiem ni. Buatc meih kungx jangx taux dongh yie mbuo nziaauc maaih mbong, buatc meih huaav zuqc huaav mborqv mbaan fai ndiev dorngx naaic. Yie jangx diev lorqc. Longx, longx. เมื่อเต็มเมื่อต่อ พี่น้องเป็นพี่น้องที่นิสัยดีมาก คิดถึงตลอด Ok. Ceix zinh nyaanh ninh. Mv douc nyungc zoux deix. Nzen daaih mv maaih dingh nyungc za'eix oc, zoux gong, ninh horngh laanh zoux gong, ninh biaa hnoi zoux biaa hnoi. Daaih yiem, daaih yiem San Pablo. San Pablo. Nyei buoz yiem deix. Meih la'hmz buatc, la'hmz buatc lorqc. Mbuo nziaauc doic lorqc, se leih go daaih hnangv, ziux nziaauc doic liuz. Jangx nyei, mv baac zungv duqv buangh oc. Mv buangh doic daaih. Jangx nyei zoux Safeway, Safeway hnyangx lorqc. Maaih biaa hnyangx nor mv zuqc zoux nyei, mv baac tux gaax. Biaa hnyangx liuz taaih mienh nyei. Biaa hnyangx nyei. Stacy ni njiec daaih caux dingh mbaih jauv naaic gorngv meih zoux hnyouv. Maaih deix yiem jaa-deic-bung mv duqv buangh deix oc, liuz buatc taux jangx deix doic lorqc. Yiem jaa-deic-bung deix wuov maaih deix mbuo jangx mbuo nyei oc, mv baac sienx deix mbuo deix, mbuo jangx deix mbuo, yie mbuo jangx mbuo nyei oc. Jangx mbuo lorqc. Mv baac mbuo ok lorqc. Mv deix lunx nzengc naaiv, i caux luoqc deix leih. 62 hnyangx mi'aqv. เขาจ่ายไม่เปลี่ยน เขาจ่ายเขาเปลี่ยนตรงนั้นเนี่ย แสดงว่าเทคแคร์ร่างกายได้ดีมาก Yie daaih zorqv hnaangx nyanc naaiv cocktail aqv. Hello, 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 hello. Yie longx nyei fai oc, mienh muoz, lamh buatc nyei. Daic wuov naaiv se auv-jaax hnangv oc. Duqv buatc yie YouTube loh. Busy hov, deix dauh naaiv zorqv butv. Once again, ladies and gentlemen, the table to my second left, now's your turn. Please stand up and Maiv zuqc jiex naaiv zeiz. Aa, naaiv hnangv. Ok. Nor maiv dorngx niaa. Thank you, maiv dorc dapv naaiv waanc bun mbuo oc. Thank you mbuo daaih oc. Thank you, thank you. Maanc nziaauc, maanc nyanc oc. Laengz jiex naaiv nzengc wuov auv-jaax hnangv oc. Auv-jaax naaic. ສະບາຍດີ. Japv naaic mbuo daaih lorqc. Mv buatc meih niaa, hnangv wuov, Mini mv buatc meih mingh niaa. Mini mingh nzunc aac. Mini. Hello, Zangc. Nziex. Oh, buatc hnangv norm video hnangv mbuo dorn jienv mienh aqv. Very beautiful. I see. Oh. Naaiv mbuo zorqv gau duqv camv gorx, haaix nyungc naaiv maaih aqv. Naaiv dauh nyanc hnaangx mbiorngz gux. Hnaangx jieqv oc, wuov mbiorngz gux hnaangx, mienh muoz-doic aac, caux jienv mbuo nyanc oc. Dongh wuov la'eix ninh gorngv oix ninh nyei domh mienh muoz-doic caux jienv ninh cuotv oc. Liuz dongh wuov sieqv naaiv maengx bung yaac se zeiz nyei, ninh mbuo gorngv oix ninh nyei muoz-doic caux jienv cuotv nor. Once again, ladies and gentlemen, special request by the brides and grooms. They would like to have their immediate family to come out there here and join them at the dance floor. orn nyei die maa, caux yietc zungv cing-jaa yaac mbuo jangx mienh. Mbuo buatc jienv yietc zungv yiem naaiv maengx, mbuo buatc jienv yietc zungv yiem naaiv maengx, buatc ninh mbuo taux gaengh dorh ninh mbuo nyei lamh longc. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv buangh jienv mbuo daaih tengx ninh mbuo, maiv dungx gaengh huaang mienh muoz ziex dauh, maiv dungx gaengh huaang mienh muoz ziex dauh, mbuo jienv nyungc maanc nziaauc, maiv dauh mbuo gauh Thank you, thank you.